Olo, tulang. Na ro gora-goramuna tu hami tulangmuna, i ma hami Sihotang, Sigodang Ulu, tulang mataniari binsarmuna. Jadi na ro ma hami tutu amangboru tu ulaonta on. Mansai las roha mamereng denggan ni ulaon on di apala tingki on. Jadi mauliate ma tutu di Tuhanta, asa ma tu joloan ni ari on marsitogu-toguan hita na maramangboru dohot na martulang. Olo, tulang. Jadi tu pahompunami, na ro do hami tutu ompungmuna Sihotang, Sigodang Ulu. I ma mangadopi pestamuna on. Ompung Sihotang, ya. Jadi sai anggiat ma tutu tu joloan ni ari on keluargamuna on, keluarga sitiruon, tarlumobi ma di masyarakat songon i di jolo ni Tuhan. Jadi unang adong bada tu joloan ni ari on. Jadi sai anggiat ma tutu tongtong dipasu-pasu Tuhan ma keluargamuna on, pahompunami na dua. Asi roha ni Tuhan, ba dilehon ma tongtong hahipason di hamuna padua. Jadi songon hata ni umpasa ma dohononku, dipantikkon ma inna hujur hu topi ni tapian, tu dia pe mangalangka pahompungku na dua, sai tong ma dapotan parsaulian. I ma tutu. Songon i ma hata sian hami, tulang mataniari binsar Sihotang, Sigodang Ulu, botima. Gabe, tulang. Jadi santabi bolon ma di punguanta. I do tutu di hamu keluarga ni amangborunami Simanjuntak. Hami ro do dison amangboru, i ma hulahula na marhamamaranggi, siringoringo sipitu ama. Olo, tulang. Tangkas do undanganmu tu hami. Molo pe annon amangboru, na bigabiga hami ro songon na laho mamboan parbue ni holongnami tu berenami dison. Unang bereng hamu sian boanboannami amangboru. Asi ma tutu roha ni Amanta Debata, sai dapot ma tongtong angka na tatolui, tarlumobi ma na niluluan ni i ma apala pengantin dison. Jadi nang di berenami pe dison, ito, molo pe diboan hami annon songon ulos na ganjang, i holan parhitean di tu Amanta Debata. Anggo na laho mangulosi tondimu, tong do Amanta Debata. Molo pe tung songon dia annon songon parbue ni holongnami di berenami, tarlumobi ma di amangborunami. Suang songon i dohot namborunami na ro sian bona pasogit. Ba, sehat-sehat do namboru da. Sahat salam tu sude keluarga. Jadi molo pe tung songon otik na boi hupasahat hami nuaeng dison sian hulahula na marhamamaranggi, i ma sian siringo sipitu ama, sai Tuhanta ma na manggomgomi hita saluhutna, sibotboti ma, mauliate, hata i hata tambahan. Gabe, tulang. Jadi mauliate ma di Tuhanta na mangalean partingkian di hita saluhutna, tarlumobi ma i di keluarga Simanjuntak dohot Situmeang. Marlas ni roha hita apala di tingki on, i ma di naung manjalo pasupasu pardongansaripeon pahompunami sian tonga ni huria i. Hami dison ompungmu da, Sintia. Ro Ompung Sirait, ro do ahu sian bona na pasogit. Ia, Ompung. Patuduhon las ni rohanta apala di tingki on, di naung marsohotan ho pahompu ate. Alani pos rohangku, jadi keluarga na berbahagia, mamboan las ni roha hamu di keluarga Simanjuntak nang di keluarga Situmeang ate. Marsiaminaminan songon lampak ni gaol, marsitungkoltungkolan sohot suhat di robean. Ia, Ompung. Alana ngolu on naek do, godang do likuliku ni hidup on. Tarlumobi ma i hubege hami di Batam on, ingkon kuat do iman. Alani pos rohangku di hamu bere ate. Hata ni Debata nang sahat tu hamu, dipasupasu pardongansaripeonmu i, ingot hamu i, peop hamu i, i sulusulumu di na mandalani ariari ni ngolumu. Asa gabe rumah tangga na berbahagia, rumah tangga siboan las ni roha i di jolo ni masyarakat, tarlumobi ma i di jolo ni Debata ate. Alani pos rohangku, Tuhanta ma na mandongani hamu ate, dohononnami pangidoannami tu Amanta Debata, tangke do ualang jala galinggang ma galege, asi ma roha ni Debata, tubuan anak ma ho partahi ulubalang, jala boru parmas jala pareme. Ima tutu. Di na manlugahon rumah tanggamuna hamuna ate. Tuhanta na mandongani hamu, na mangaramoti hamu, na mangalehon bisuk tu hamu. Antong dohononnami ma, songon nidok na matua i. Pinantikhon hujur tutupan ni tapian. Asi ma roha ni Debata, manang tu dia hamu mijur mangalului angka na ringkot di ngolumu i, sai disi ma hamu didongani Tuhan. Alani i, di angka hahaanggi ma ate, Balintang pagabe miniahan ni tabo-taboan, arimu do gabe molo olo hamu marsiolo-oloan. Di ho berengku na burju Simanjuntak, las ma roham. Bereng tulangta i. Borum siangkangan on nunga manjalo pardongan saripeon. Ganjang ma umur bere ate, marsiamin-aminan hamu, asa tongtong dipasu-pasu Tuhan ate. Ganjang umurmuna, dipasu-pasu Tuhan hamu di sude ragam ni angka ulaonmuna. Alani i dohononku ma, di na mangalugahon rumah tanggamu, siganda sigandua ninna urat ni podom-podom. Na sada pansarianmu, na dua gabe 136. Alani i pos rohangku lomak silanjuang, lomak so pola nipaboan. Asi roha ni Debata, tu dia hamu annon mangalangka, tusi ma dipasu-pasu Tuhan ate. Sahat ma solu, rap manogu hita tu bontean. Nunga sahat ulaonta di bagasan sadari on, asi ma roha ni Debata. Sahat ma hita saluhut tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Songon i ma sian tulang mangihut Sirait, horas jala gabe ma. Gabe, gabe. Di tingki on sahat ma tutu tu bona tulang Siahaan. Mauliate ma di hita saluhutna, mauliate ma tarlumobi nang di amanta pardenggan basa. Alana ulaonta on hupaihut-ihut hami, mardalan do dohot denggan sian na mamungka i sahat tu ro di tingki on. Jadi sidohononnami tu hamuna na dua hasuhuton, las ma rohamuna manjangkon keluarga ni ianakkonta on. Las ma roha ni paranak, las ma roha ni parboru, tamba keluarga yang baru. Tu paranak tamba parumaen, tu parboru tamba hela. Anggiat ma asi roha ni Tuhan, gabe keluarga na denggan ma keluarga ni ianakkonta on tu joloan ni ari on, keluarga sipalas roha. Sai tenggeng ma hamu saur matua, sahat tu na paihut-ihut pahompu. Ima tutu. Tu pengantin, simpel tapi padat. Ya. Usahakan keluargamu yang bahagia dan harmonis. Amin, amin. Apapun rencana dan cita-citamu, Tuhan Yesus memberkati. Amin. Mauliate. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di parsaoranta tingki on. I do tutu di berenami Simanjuntak dohot ibotonami Ambarita. Ro do hami tutu tulangmuna, i ma na manggohi di gokhon dohot joujoumuna. Jala uli jala las rohanami marnidasa di na mamungka ulaon hamu di na manogot sahat tu sonari. Di hamuna tong Situmeang, taruli hamu di angka las ni roha, di siala ni i las rohanami di hami tulangmuna. Jala adong nangkaning diboan hami, i ma boras pir, boras ribur-ribur, asa pir ma inna pongki-pongki, bahul-bahul pansalongan. Pir ma tondimuna Simanjuntak dohot Situmeang, luju-luju ma nang angka pangomoan. Ima tutu. Jadi i do tutu amangboru di hamu, asa dohonon ma, asa sahat ma songon na nidok ni natua-tua. Asa togu-togu ni lombu, asa andor hadungka. Andor hadungka ma inna togu-togu ni lombu, andor hatiti togu-togu ni horbo. Nang saur matua ma hamu amangboru, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Ima tutu. Jadi di siala ni i, di hamuna pahompunami Simanjuntak dohot boru Manjuntak, Situmeang dohot boru Manjuntak. Ompungmu bersyukur. Doa kami kepada Tuhan, diberkatilah rumah tangga kalian, rumah tangga yang baru. Jadi, pergunakan Tuhan Yesus di tengah-tengah keluarga kalian. Amin. Itulah pesan ompung. Jadi, asa sahat ma songon na nidok ni natua-tua tu hamuna, tu hamuna pahompunami. Asa eme sitamba tua ma inna parlinggoman ni siborok. Amanta do silehon tua, tutu ma hamu diparorot. Ima tutu. Jadi adong annon diboan hami ulos, ulos na ganjang, sai ganjang ma umurmu tu joloan ni ari on. Ulos sitorop rambu. Marpinompar ma hamu tu joloan on, torop ma pinomparmuna. Songon i ma tu pahompunami, asa sahat-sahat ni solu ma inna sahat tu bontean, toho di rondang ni bulan. Hupasahat hami annon ulos sitorop rambu, ulos na ganjang on, sai sahat ma hamu tu panggabean, toho di tongtong diramoti Tuhan. Ima tutu. Hupasahat hami ma tu hamuna. Di loloan na torop mangido sangap hami silaku raja, ala pas dison ompung ni penganten dua, dilehon hami tingki. Ni on ma ka, ho ma mangkatahon sude na dohot sian tulangna. Mamereng hita di tingki da ka da. Mauliate. Mauliate ma di Tuhanta parjolo tadok siala asi dohot holongna do na mangaramoti hita, na mandongani hita. Umbaen sahat sude sinangkapan ni roha, suang songon i di ulaonta on, mamungka sian na sogot di bagasan angka las ni roha, songon i nang tu na mangujungi. Mauliate ma di Tuhanta. Tu pahompungku si Sintia. Nangkin ito inang nunga manjalo pasupasu hamu sian joro ni Tuhan i. Jadi pasupasu na nijalomu nangkin sian joro ni Tuhanta, parbagashon hamu ma i di rumah tanggamu. Jadi rumah tangga na berbahagia ma hamu da inang da, songon i Situmeang. Ia pung, ia pung. Asa panjang umur ni omakmu nang bapa. Si Sintia harus baik kepada mertua ya nang. Iya. Songon i. Olo pung, olo pung. Burjum tu omakmu, ingkon lobi burju do ho tu simatuam da, pahompu hasian da. Iya, ingkon dos do baenon i do. Songon i ma dohononku nang tu edangku nang baongku, i ma orang tua ni pahompungku Situmeang. Mauliate ma di Tuhanta inang. Siala holong ni Tuhanta do na mandongani hita. Boi ulaonta on simpul di bagasan dame, di bagasan las ni roha. Jadi na hudok tu namboru. Anju ma pahompungkon. Ajar-ajari ibana. Songon dia ma na unang segan-segan, unang etong parumaenmu, etong ma pahompungkon borum da, hupasahat ma tu ho da namboru da. Di hahurangan ni pahompungkon ajar-ajari. Jadi mauliate ma di hita saluhutna. Songon i ma ra da. Adong, boi do naeng au huboan hadoongku saotik. Boi do jolo hupasahat on, sebelum pasahat. Sekalian do, sekalian. Sekalian do anu ni, na topeng. Yes, grandmother. Songon i ma, mauliate ma di Tuhanta. Iya. Adong dope sitabamuna rajanami? Sian tulang amang. Nanggo apala sangkap babahata ingkon pasahaton nami do. Rajanami. Mauliate ma tutu di raja pamoruon nami Simanjuntak diala kesempatan dohot waktu na dilehon tu hami, tu tulang ni si Sintia. Ro do hami dison, laenami, ibotonami, na las nami tu di ulaonta on, i ma na diparsaut ni berenami si Sintia. Tung alani lae, ito, las ma rohamu, ganjang ma umurmu, tung pe songon on na boi tarbaen hami tu ibotomu, tulang ni si Sintia. Boti tu laenami, ibotonami, sai ganjang ma umurmu tutu. Tu berenami si Sintia, nang songon i dohot berenami Yoel ya, Yoel Prayoga Situmeang. Otik do naeng dohonon hamu bere. Hata ni Tuhan i ma tongtong pahusor-husor hamu di na mamungka parrumatanggaon hamu sadari on. Alana nunga dialap hamu nangkin pasu-pasu, pasu-pasu sian suat Tuhanta marhite sian naposona. Nang na nunga ipadalan hamu adat sihabatakonta. Nuaeng pe ro do hami tulangmu, tolu naeng tulangmu sitangkasan, bere. Alai tung pe dua hami na ro sian Belitung, molo tulangmu siangkangan di huta ndang boi ro alani angka ulaon, alai tung pe ndang ro tulangmu siangkangan i, tong do ipasahat silas ni rohana marhite ulos na naeng ampehononna tu berenami. Jadi tong do dohononnami songon didokkon ni na matua. Andor hadungka ma inna togu-togu ni lombu. Andor hatingki ma inna togu-togu ni horbo. Penggeng ma hamu bere, penggeng sahat saur matua paihut-ihut anakmu haduan, nang sahat nang paihut-ihut angka pinomparmu, sahat tu na marnini nang sahat tu na marnono. Ima tutu. Asa bintang na sumiris ma inna ombun na tumorop. Sai tubuan anak ma berenami on nang riris, na riris, anak pe nian nang tung tumorop. Ima tutu. Asa sahat ma nian sahat ni solu, sahat ma tu bontean. Nunga tutu sahat ipasangap hamu hami tulang ni si Sintia on. Marhite na dilehon hamu waktu tu hami. Sai sahat ma tutu berenami on, sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Ima tutu. Antong parmusiknami. Gabe. Gabe, gabe. Santabi jo di hamuna horong ni hulahulanami. Gabe, amang. Sian hami raja ni pamoruonmuna marsomba uhum tu hamuna saluhutna. Horong ni hulahulanami, raja i Ambarita, tulangnami, raja i Sinaga, bona tulangnami, raja i Siahaan, tulang mangihutnami, raja i Sirait, songon i hulahula na marhahamaranggi, raja i Siringoringo Sipitu Ama, songon i nang mata ni ari binsarnami, raja i Sihotang. Hulahula tulang na basa, tulang na burju, molo dung dipasahat hamuna parbue ni holongmuna tu helanami, pahompumuna dohot borunami nang beremuna, dohononnami rajanami, ndang tarbaen hami marbungabunga i anggo tanganmuna. Songon na idokkon ni situatua ma dohononnami di hamuna raja ni hulahulanami, tulangnami saluhutna, ndang suda pudung so jolo palia, ndang suda uhum patupaonnami tu hamuna horong ni hulahulanami, tulangnami, nang pe sipatupaonnami na so sadia. Uli las ma rohamuna rajanami. Gabe ma amangboru Simanjuntak Sitolu Sada Ina. Mangido sangap hami hata ni silaura dope nangkin, mangido sangap hami, alai digabehon hami ma i amangboru. Gabe tulang. Jadi di keluarga Situmeang dohot Simanjuntak, ro ma hami dison nuaeng punguan ni Silau Raja, boru, bere, ibebere na adong se-Kota Batam. Jala adong do titipan se-sektor dohot sian Kota Batam ulos na naeng sipasahatonnami tu hamuna. Ia hata ni ulos dohononnami ma, di hamu keluarga selamat ma, balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan. Arimuna ma antong gabe di hamu na marhulahula boru, molo olo do hamu marsipaolooloan. Ima tutu. Bintang na rumiris ma inna tu bintang torop. Anak pe di pinomparmuna tung torop. Boru pe tung riris-riris. Jadi, Ima tutu. Sahat di solu. Jadi, di hamuna dua, kalian berdua, jadilah manusia yang rendah hati. Jadi manusia yang bersosial. Orang bersosial itu pasti orang rendah hati. Iya, mudah-mudahan kamu cepat dapat momongan, biar kedua belah pihak bergembira. Amin. Jadi, ima sidohononnami.